Pathen thu hi totna a nei thei ham? Pathen thu hi totna thei ham? Ahilouleh Pathen thusei ho hi totna a man thei ham? Min Pathen thu totna a anei hi thil dih hinam, adih hinam? Tulai a hin adih in, eiho eimi sunga hin Pathen thu a tot, Pathen thusei ho, thuseina ho totna a nei a, mi nuisat a totna a nei hi ahung thang lheh jeng tan. Hiche hi kapuna lheh jengin, ibol khel u lentah hi dingin katahsan in ahi. Hiche jeh chun mi tampi in bol cheh cheh jongle khat le ni ahung than jeh in, ahung kimudoh in, ahung kihahet dehset in, hiche jeh chun hiche ahung kimudoh ho video ho hi phabep khat hi hin vet ding u ahin, amasan hiche ana veu hite. Tujan nalah uva khat nin neisei lep ding u ahi. Kei kahim Pakai. Nahipoi Peter. Pakai, kei kahim. Nang jong nahipoi Simon. Pakai, kei kahim. Oh, no, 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 no. Pakai, kei kahim. Kei kahim Pakai. Pathen thu totna a nei kiti hi kichat umtah ahi sopite ho. Pathen thu kichepna pou hite. Pathen thu in tot pou hite. Mi nuina ding bol inge, sem inge, mi nuina dingin tot inge iti uva ahile, atot them ihiu va ahile, totna thei lampi tampi um nante. Ipi jeh a Pathen thu a itot u ham? Pathen thu hi kichepna ahipoi. Pathen thu hi totna ding ahipon ahi. Ihet lou uva, ibol khah tah uva hijongle, anunggu ithoh thotho ding u ahi. Anunggu um thotho ding ahi. Hena sasan vang bol pou hite. Pathen thu hi mantam ahi. Manlu ahi. Mi hinkho kikhelsah a, mi hinkho damsahtu hiche Pathen thu ahi. Eihon ibol a tunia kichepna a iman pan u hitam? Non Christian ho, Pathen tahsan lou hon ajat jat in bol jongleu khoh poi. Hiche video hung thang ho hi eiho lah ahi chu. Christian kiti ho lah ahi. Pathen thu in tot pou hite sopite ho. Pathen thu huhbitna dinga, Pathen thu eiho kom ahung lhun theina dinga, Pathen thu mi jousen ahin hetna, min amu theina dinga, ajah theina dinga, hinkho ijat ham khat ahinkho aphal a, hiche Pathen thu huhbitna dinga hinkho tamtah in pan ala ahi. Hinkho tamtah chan ahi. Tunia nang le kei in laithatna, beithatna ilah lou ding ahi. Pathen thu hi eiho koma beilam tah hung ahipon ahi. Tuni geiya Pathen thu japha nailou, hepha nailou, Pathen thu jao hen, heu hen, tahsan u jongle Pathen thu hing sim ding amahon, amaho pao a nei nailou mi tampi um ahi. Nam tampi, gam tampi, Pathen thu nei nailou mi tampi um ahi. Tunia eihon Pathen thu sim thei inei u hi amana mantam ahi. Kichepna inei lou ding u ahi. China gam a Pathen thu hiche Bible amu uva kipa dan u chu chomcha ana veu hite. 当我看到这本书，我就看到了那些帮助我们的弟兄姊妹们，他们的血和泪换回来的。 这是我们教会这个时候最需要的， 这真是我们最需要的书。 Pathen thu amu uva, sim thei dinga anei u chu akipah dan dan u chu. Hiche hi ingaichat u chu. Hiche hi ingaichat pipen u chu ati uve. Pathen thu mantam dan chu. Ahivang eihon tunia Bible sim ding inei u, I pao tah uva sim ding inei u hi, kichepna inei u tah chu. Totnopna inei gam tah. Min totna hin nei jongle ima diu. Ahivanga eihon totna inei u. Anui jong i um kit nalai u. I nuisat kit nalai u. Thanopna inei kit u. Hiche pohnat um tah ahi sopite ho. Pathen thu lut tah ahivanga Pathen thu nei nailou. Bible nei nailou mi tampi um ahi. Amaho dinga hi hatah uva i tao joh ding u ahi. Pathen thu in tot pou hite. Pathen thu kichepna pou hite. Mi tampi in, a insung, a khosung, a insung, anu, apa, aji, acha, a u, anao, angai tahtah dalha a, mite in hiche Bible apao tah a sim theina dinga, hinna anei theina ding uva, a in le lou adalha ahi. Mi tampi kalsunga, pao chom chom a Bible hi niseh a tuni gei a hi mi Bible le jing um nalai. Mi pao chom chom. Apao neite in henai hih jongle, ama pao hilouva, ahinkho phal a, mi pao jil a, Pathen thu ledoh mi tampi in tunia hi genthei hahsatna thoh a, ahinkho chan jong um nalai. Tuna nang le ken kichepna inei hi pohnat um lheh jengin ahi. Jesu Christa in hinna inei theina ding u, tonsot hinna inei theina ding uva ama leiset a hung kumlha. Hichea athina dinga asei le, tunia eihon totna inei u pa hi pohnat um tah. Eiho lhatdohna ding thu ahi. Eiho lhatdohna ding thu laitah eihon kichepna inei kit nalai. Hinge nuijat um nai abol dan u chu. Ahivanga Pathen thu hi kitotna ding ahipoi, kichepna ding ahipon ahi. Ahile, video khat ana ve kit u hite. Changsan tahsanna maimai na kichai le boi de. Kei ka sopi ho domal ho hi lhagao in amat thei lou. Keiho insunga domal ho hi boi. Ibola lhagao in amat thei lou ham tile kichihsah behseh a. Numei hon jina nei masang a hin, nei neipu koma, He Boipa, tua vang nang thu kipe nai tan, na thu thu kahe tile kamol nahi. Ahi dan dan a thunei ding hatah na kiha bol le. Na thunei mo tehteh, na thunei mo tehteh, na vang a sit le, go back foreigner. Na kilodoh ding. Sin formula nei chu. Ate formula te apply ngai chu. Kanglong a hun chabi kha ma kitupi ma chu. A kitupi a kihe le kihong le chu. A kitupi lou a kihe le, kihe na pa khu leng de du le kihong di lou. Na pa chu han he ni hong kai hong lou chu. Kihong le chu. Kitupi ga. Tukum vohsa neo te kitoi Pathen in jen da lou. Tuchung Christmas a loi ijat itha diu ham chu khu. Judas Iscariot le a party ho agenda. Nehdoh ding ngen hol, tohdoh ding hol lou. Jachat nahe hih uva le naneh ngam u a kihol lou hi. Changpah me kha na na ka vel lut nam. Kiphat lam lou hel, houin kai kha lou hel ho jong Christmas teng le sa ne ngam ding toh kidang kasa. Sa ma te lou hel. Christmas me val boi pi pi lou. Sa nong chu. Sei lou di kati jong kasei ji ta. Na val tha ho jong. Hoila. Amen. Ka thu thu. I khat khat i tao pet toh i mut ka dui khat khat so. I dui sen kum nang la no complain. A pu pu i ti la ko. Pathen thu seh seh hilouva, Pathen thusei ho, eihon lamdih ijot uva, hinna inei uva, damna inei uva, thilpha lama iche theina ding uva, eilamhiltu ho, Pathen lhachate thusei ho jong totna inei kit tau hila. Pathen lhacha ho Pathen lhachate ho jong hi jabol ding ahi. Athusei u hi totnopna a gel lou ding ahi. Hiche asei ho nuijatna tahtah seinauvinte, hicheho chu eihon Pathen thu ihetchil uva lamdih ijoh theina diuva min example jong aman ji, illustration aman ji. Eihon tunia amaho thusei totnopna iman uva, damna, dihna, chepina, hoina, phatna inei lou uva, totnopna joh a inei uva ahile, koima vangse lou ding ahi, eiho mama ivangset diu ahi. Lengte 2-na bung 2 sunga chun, Pakai lhachapa totna, eltolna a, eltol tah a, tot ho kisuhgamna akimun ahi. Hiti hin akisun in ahi. Chuin ama hiche muna kon chun Bethel lama achetou tan ahi. Chuin lamdunga achetou pet chun, khopia konin chapang neocha ho ahungdoh un, ama chu eltolnan abol un ajah a, Lutolpa chetouvin, lutolpa chetouvin, atiuve. Chuin ama akinungheijin, amaho chu aven, Pakai minin agaosap tan ahi. Chuin vompi ni gammanga konin ahungdoh in, chapang 42, 42, chapang 42 chu abottel lhon tan ahi. Tijat umtah ahi. Pathen lhachapa hung chu chapang hon totna anei uva, eltolna anei uva ahile, Pathen lhachapa chu lunghang, agaosap, agaosap le vompi ni ahungdoh in, gammang lah a konin chapang ho chu abottel jou kei ati. Hitabanga chu Pathen lhacha ho hi totnopna, eltolna anei kiti hi tijat umtah ahi. Pathen lhacha ho totnopna, eltolna anei kiti hi Pathen chou toh kibang chet ahi. Pathen thu chu Pathen in alhacha ho ahin pohsah a, aseisah ahi. Eihon hicheho chu totnopna inei uva ahile, Pathen got nahiuvin ahi. Pathen toh kidou hiuvin ahi. Totna thei tampi um e sopite ho. Leiset hinkho hihen lang, tonsot hinkho hijongle, damsot ing kati, hingsot ing iti uva ahile, Pathen thu totna nei pou hite. Pathen lhacha ho totnopna nei pou hite. Pathen thu kisei ho totnopna nei pou hite. Min totna hi nei jongle mao hitin, phoh u hitin, aphat lou dan seipeh u hite. Ibola hicheho hi, igamsung u, inamsung u, ihoubung sung u, Christmas lai, ahiloule function jat chom chom man teng ule, Pathen thu a tot jong mi tampi kium da lou hi. Tunia ihin vet ho, ihin vet teniu hi, video a ahin kapdoh jeh uva kimu maimai. Hiche kalval a jong hi ijat um ding hita. Hiche kalval a jong hi function ijat ham khat na mi atotna, Pathen thu a totna kimu lou um maithei. Ahilou ahile mun khat khat na itoukhom na Pathen thu a totna, Pathen lhacha ho totnopna kinei a, noise tah a kinei a, Pathen thu nahsah lou a um mi tampi um ding u ahi. Hiche ibol khah uva ahile, ibol jiu va ahile, tunia pat in nga tau hite. Video aban jong hung than be da hen. Abol ihet u jongle, abol imu u jongle, phoh u hitin, gihsah lou hite. Ajeh chu amaho adam diu aphat diu chu ikhohsahna jal ahi. Chule Pathen thu jong hi totna ding ahipoi. Pathen thu hi mantam ahi, manlu ahi. Tonsot hinkho eipe theitu Pathen thu ahi. Pathen ihetsah nau, Pathen ihet nau, Pathen toh ikiguijop nau, ache hoi theina ding le, ache dih theina ding le, ikilamhil theina ding uva hiche Pathen thu hi ahi bou ahi. Hijeh chun Pathen thu jabol u hitin, Pathen lhacha ho jabol u hitin, athusei ho phaten ngai u hitin, jabol u hitin, totnopna nei tapou hite ti hi kanam mite ho mun chom chom a um ho, ajapha jouse, angaipha jouse a dingin Pakai minin tepna kahin neijin, Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.